Ni'n mynd I paratoi y Tatws Melys yn gyntaf. Mae'r reseit yma mor gloi, mae'n mor hawdd ac mae'n mor blasus. Jyst mynd I chop fe I fyny. Jyst mewn I wedges fach. Os chi'n mynd yn bach, mae'n mynd I coginio'n gloi. Os maen nhw'n cael ochrau arnyn nhw, mae jyst yn dal yn y ffyrn ac dyna beth ni eisiau. Reit, mewn i'r tin cobi, ni'n cael halen a phupur. So peidiwch ofni season o fe'n dda. A hefyd, cynhwysyn cyfryngau, garlleg sych. Mae hynna'n aroglu'n hyfryd. Mae jyst yn rhoi fel crust arno'r Tatws Melys, a mae jyst yn hyfryd. Troi tipyn bach o massage i'r Tatws Melys. Mewn ar ffyrn mae'n mynd. Chopio I fyny ein shallot. Mae shallots yn coginio yn fwy gloi ac gallech chi taflu fe mewn gyda'r garlleg achos mae'n bach ac mae tipyn bach yn melys sydd yn helpu ar melystrwydd y corbys. Mae corbys gallu bod yn sawrus iawn. Cadw y croen rhoi mewn stoc. 2 garlleg fresh. Mae lan I chi, gallech chi gratio fe I fyny neu just chopio fe I fyny'n bach. Ydych chi'n barod am y sizzle? Cwpl o eiliadau, jyst bod chi gallu aroglu'r garlleg yn coginio a mewn ar corbys. A mae'r corbys yn llawn protein. Mae'n ychwanegu blas sawrus, ond hefyd, maen nhw'n tiny little nuggets o hapusrwydd. Halen, tipyn bach o phupur. Rwy'n mynd I rhoi tipyn bach o farsli hefyd. Am lliw ond hefyd, mae jyst yn helpu freshen o popeth I fyny. Cadw tipyn bach am garnish. Mae nhw fel jewels. Jewels oren. Roedd hwnna'n tatws mahwsif, a felly ni'n cael loads o wedges, ond ni ddim yn mynd I ddefnyddio hanner o nhw. Felly cadw y rhai eraill am gwaith neu picnic neu rhywbeth. Ni'n mynd I rhoi cwpl o llwyau o'r corbys I mewn. Dewis y rhai fwyaf juicy a oren. So nawr ni'n mynd mewn gyda'r magic, burrata. A mae burrata yn y peth gorau yn y byd. Yn sicr y peth gorau I cymryd o byw yn yr Eidal oedd y burrata. A mae burrata yn jyst wedi agor fy llygad fi I byd caws newydd. Maen nhw'n cymryd y mozzarella a torri mewn I ddarnau bach, a wedyn cymysgu gyda hufen trwm a rhoi I mewn i'r mozzarella fel parsel bach. Edrych yn hyn. Dyna'r hufen I fewn yn y canol. Ni jyst mynd I rhoi tipyn bach, loads, ar pob trydydd o'r plat. Nawr, dyle fi ddim defnyddio fe gyd, ond fi eisiau defnyddio fe gyd. Gyda tipyn bach o olew dda, defnyddio extra virgin. Mae burrata yn hyfryd fel mae, ond mae angen tipyn bach o halen. Ddim ar y corbys neu'r Tatws Melys achos ni barod wedi season o hynna I fyny. Pupur. Tipyn bach o'r parsley fresh. Basil. Basil a mozzarella, basil a burrata jyst yn mynd fel partneriaeth yn y nefoedd. Nawr ni eisiau jyst gorffen hyn bant gyda tipyn bach o'r glaze balsamic hyn. A mae hyn mynd I ychwanegu tipyn bach o acidity. A dyna ni. A nawr, mae'n amser bita fe.